Uyu ni sano cita muteze amatwi uyu munsi ngiye kubasobanurira izina bise abakunze kwita abana b'abakobwa. Iri ni izina rero kunze guhabwa abana b'abakobwa cyane ukunze gusanga yuko rikunze kwitwa abana b'abakobwa mu bihugu bigiye bitandukanye byo hanze by'Iburayi. Rero uyu mukobwa bita Solange akaba rero tugiye gusobanura izina. Uyu ni sano cita muteze amatwi, nagiye mbategura ibiganiro bigiye bitandukanye gusa mu buryo bworoshye cyane. Wansanga kuri YouTube channel wandika IMPESHYI videos. You can go to the YouTube channel by searching or writing IMPESHYI videos, then you can just subscribe me in order to get notified in every time when I upload my videos to the YouTube. Waba byakorohera cyane kubona amavideo yanjye mu gihe wakoze subscribe. Uyu ni sound cita muteze amatwi, nkaba ngiye gusobanura izina rero rikunze guhabwa abana b'abakobwa. Iri zina rikunze guhabwa abana b'abakobwa kenshi na kenshi kandi ugasanga rirakunzwe cyane mu bihugu byo hanze kuko ni izina ryiza cyane ryahawe n'igisobanuro kirikwiye. Uyu ni sound cita muteze amatwi Solange. Ese bisobanuye iki? Akunze kurangwa n'iki? Ni muntu ki? Akora iki? Ubu ubushakashatsi bugaragaza yuko izina ryo muntu uko umuntu ameze kose, uko barisobanuye kenshi na kenshi usanga 100% ariko biba bimeze, nta kinyoma kiba kirimo, nago mbabeshya. Uyu ni sound cita muteze amatwi Solange. We are together. Thank you. The meaning of the name Solange. Muko natangiye mbisobanura yuko ngiye kubasobanura izina Solange. Niryo zina rero ngiye kubasobanura, ni izina rikunze guhabwa abana b'abakobwa. Iri zina urigira amatsiko kuba warimenya kuko rikunze kwitwa abana b'abakobwa akenshi na kenshi. Ugasanga mu gihugu cy'u Rwanda harimo ba Solange benshi cyane ugereranyije n'andi mazina wabuzi. Mu bihugu byo muri Afrika nko muri South Africa cyangwa muri South Africa, muri Afrika y'Epfo ugasanga abakobwa benshi bita ba Solange. Muri Kenya, muri Tanzania, mu bihugu bigiye bitandukanye ba Solange babaye benshi, baragwiriye. Aba bakobwa bisobanuye iki rino zina? Barangwa n'iki? Bakunda iki? Banga iki? Solange ni izina rikomoka mu Kilatini aho risobanura Olemenis, bisobanura ngo umunyedini, religious. Solange ni umukobwa ugira igikundiro, uzi kwisobanura no kuvugira mu ruhame. Usanga akunze kuba umwanditsi, umuririmbyi n'ibindi. Akunda isuku haba ariho hose, haba ku mubiri we ndetse n'aho agenda hose. Solange ni umukobwa witanga cyane, agira umwete mu kazi, yumva yayobora aho kuyoborwa, ariko usanga agira amahane, aggressive. Akunda ubwigenge n'umudendezo, nubwo ari umuntu urangwa n'umutima mwiza, ntakunda kurambana n'inshuti kuko aba yumva ibyifuzo bye ari itegeko. Solange ntakunda umuntu umutegeka kenshi na kenshi, atinda kurakara mu buryo bugaragara kandi amahane ye ntabwo ajya akunda kugaragara. Solange aseka mu buryo bugaragarira buri wese, igitwenge cye kiba hafi. Uyu ni umukobwa bita Solange. Ubu ni ubushakashatsi bwatangajwe, wajya kuri yego.rw. Iri zina rero nkaba nararikozeho ubushakashatsi igihe kirekire. Solange ni umukobwa rero ukunze kurangwa n'imico myiza cyane, ugasanga arakunda kuganira. Ni umuntu ukunze kuganira cyane, ntiwagira ngo uri kumwe nawe, storyteller. Ntago ajya akunda kugira ikintu kijyanye no kugirana amahane n'abandi bantu cyangwa se kugirana amakimbirane n'abandi bantu. Abanza kumvikana mu buryo bugaragarira buri wese. Solange ni umuntu ukunze gutinda kurakara, imico yiwe ayigaragarira buri wese. Ntago ajya akunda kwihishira uko ari, nyine uko ateye nuko nguko. Solange ni umukobwa ukunze gutembera iyo yabonye akanya, kandi ni umukobwa ukunze gukunda imirimo yo mu rugo, akaba yumva nta kintu cyamucika cyangwa se nta kintu cyamwangikiraho. Wamuhaye gahunda y'uko abigenza ntago yagusebya. Solange muri kamere yiwe ni umukobwa ukunze kurangwa no kugira umutima utuje kandi utekanye. Akunze kugira impuhwe, akunze gutanga ibitekerezo. Ni umuntu wavamo umugore mwiza kuko akunze kuba umuntu wumvaho ikibazo kiri kandi akabasha kuba yamenya n'uburyo cyakemukamo. Solange imirimo akunze gukora, akunze kuvamo umwarimu, umucuruzi mwiza cyane, akunze kuba umunasi cyangwa se umuforomokazi, akunze kuba umucuruzi mu bintu bijyanye n'inganda, akunze kuba umuntu witanga cyane. Generate
mu mico yiwe yose usanga Solange, abantu bita ba Solange ni abantu bakunze kuba batajya bacikwa nuko imirimo yo mu rugo yabangiriye. Nago nyine nta murimo n'uyu n'umwe wamucika, ikintu cyose yihaye gukora ashyirwa kirangije, gahunda wamuhaye nago yanyurwa itarangiye. Solange, abantu bita ba Solange nyikira aho ngaho ndabasuje. I greet you the Solange people, you are very important to me, to my life. I agree you so much. So uyu nguyu rero umuntu bise Solange ni umuntu ukunze kuba yakumva yuko agomba kugaragara neza muri rubanda, akunze kuba yakumva ari well dressed, cyangwa se yumva yagaragara neza yambaye neza mu bandi bantu, akunze kwigira cyangwa se nago yumva yagira agaciro mu bandi bantu, yanga umuntu umusuzugura kugira ngo umusuzugure mwashwana bikagira inzira. Gusa ni umuntu ukunze gutanga icyubahiro mu bandi bantu, ntago ajya akunda kurakara ngo bigaragaze. Iyo afite ikibazo runaka akigira ibanga, gusa iyo bibaye ngombwa ko akivuga uko kiri, nawe agira uko avugisha ukuri, gusa akagira ibanga rike. Ni umuntu ukunze kugaragaza ibyiyumviro byiwe, ibitekerezo n'imitekerereze yiwe yose. Mu rukundo ni umuntu ukunze kubigaragaza gake cyane, ariko ugasanga urukundo ni indahemuka. Ni izina Solange nahoze nsobanura. Uyu ni Sound Cheetah muteze amatwi. Again ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza. Ni Sound Cheetah. Mushaka ibindi bintu bigiye bitandukanye mwajya kuri Impeshyi Videos. Mu yandi magambo, izina rya Solange mu buryo burambuye azaribona neza mu gihe kidatinze. Twamukozeho ubushakashatsi, ni byinshi bamuvuze imiterere yiwe, kandi akenshi na kenshi ubushakashatsi bugaragaza yuko name is the title of the person, izina ni ryo muntu. Uko byagenda kose nta kinyoma na kimwe baba batangaje, n'abashakashatsi bagiye batandukanye baba barabigiyemo. Uyu ni Sound Cheetah. You can go to the YouTube channel by searching Impeshyi Videos, then you subscribe me in order to get are satisfied by anything that you need. I love you more. Mugire ibihe byiza. Sound Cheetah n'abasobanura izina